Tur hende ku tin un ser kerí ku a kai den droga ta konsiente di e problemanan sosial i ku esaki ta trese kuné i ta sinti un impotensia pa no por hasi nada. E notisianan tambe ta mustra un efekto preokupante riba e pilar ekonómiko na Aruba ku ta turismo. Awor komo komunidat nos tin e obligashon pa atendé e problema grandi aki, pa protegé nos komunidat, pa evitá ku nos hendenan mas vulnerabel ta bira víktima i pa para e tendensianan aktual ku por hasi un daño ireparabel. E di laster investigashon nashonal riba e impakto sosial di droga na Aruba ta di 22 aña pasá i ainda e ta wòrdu usá frekuentemente. Pero e situashon a kambia i el a bira mas problemátiko pasobra nos no tin e problema di adikshon bou di kontrol. Tin nesesidat pa hasi un investigashon nashonal aktualisá i mas amplio pa por bin ku programa i proyekto efektivo pa redusí e impakto negativo di droga na Aruba. Awe ta anunsiá e inisio di e investigashon nashonal Uso problemátiko di droga i alkohòl na Aruba, riba enkargo di Ministerio di Turismo, Salubridat i Deporte i Ministerio di Asunto Sosial i Labor den kuadra di e Krisisplan Sosial. Caribbean Reality Study Center, un sentro di investigashon arubiano ku 20 aña di eksperensia, ta responsabel pa e investigashon sientífiko aki, ku lo involukrá tur stakeholder riba tereno di droga. Ku e eksperensia di investigashon nashonal riba e impakto sosial di investigashon di 1997, ami lo ta e investigadó prinsipal i lo tin kooperashon estrecho ku tur organisashon ku tin di haber ku e efektonan negativo di abuso di sustansia, ku prevenshon, rehabilitashon i resosialisashon. Esaki ta E Arubiano, bo website.